Selamat datang di channel Ragam Manfaat. Sebelum masuk pada pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Resep mujarab obat batuk kering yang alami. Mencari obat batuk alami, terutama untuk batuk kering. Batuk kering bisa membuat Anda jengkel. Ada rasa gatal di sekitar tenggorokan dan dada yang membuat tidak nyaman dan kadang-kadang menyebabkan rasa sakit. Sebagian besar dari kita juga pasti pernah merasakannya, setidaknya sekali dalam hidup. Ada beberapa penyebab batuk kering, tapi biasanya batuk kering karena ada penyumbatan di tenggorokan yang menyebabkan Anda batuk terus-menerus. Untuk mencari obat batuk ini ada cara yang alami yang bisa Anda lakukan. Anda cukup mengambil buah kurma dan susu. Ya, obat batuk ini sangat alami dan tidak menyebabkan efek samping yang berbahaya. Bagaimana cara membuatnya? Simak video ini. Nah, jika Anda tidak ingin merasakan efek samping, ada cara menghilangkan batuk kering yang berkaitan dengan infeksi virus atau flu dengan satu resep satu super, yang kami kutip dari boldsky.com. Bahan-bahan yang disiapkan cukup sederhana, yaitu ambil 6 kurma, siapkan setengah liter susu murni, rebus susu, buka kurma dan hilangkan bijinya, kemudian menambahkannya ke susu yang sedang mendidih. Biarkan mendidih selama sekitar 20 hingga 30 menit di api kecil. Minum 1 cangkir susu ini selama 3 kali sehari sampai gejala mereda. Biasanya dalam 1 hari batuk akan reda, bahkan Anda bisa beraktivitas tanpa gangguan. Kurma adalah obat beragam penyakit yang sudah terbukti keampuhannya. Demikian juga dengan susu yang mengandung banyak nutrisi baik vitamin dan mineral di dalam setiap tetesnya. Semoga informasi dari video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel Ragam Manfaat, agar kalian tidak ketinggalan informasi bermanfaat dari channel ini.